Ni 28, thla 12, 2024, Inrinni a nih. BJ Zaute Official thlirtu le ngaithlatuhai popo chibai kan buk cheu a nih. Le Manipur tieng nasa takin inkapnahai chu zani zana inthok khan a tlung a. Ei hriet seng ta angin ei pasalṭhahai khom a thi le a hliem, a Meiteihai kuta inthoka, ei hmelmahai kuta inthoka a hliem le a thi ei um naw ti ei hrietin, hnam mipuihai hmun tina umtuhai ei ṭawngṭaina zar a nih ti ei hrietin lawm a um tak zet a. Hma tieng khom ei pasalṭhahai huoisen tak le ral hmaa var tak le fimkhur taka hma an lak pei a, ei Pathien iengtik lai khoma min thlathlam ngai nawtuin a mi ṭhangpui zing a, ei hmelmahai ei do letna kawnga huoisen taka hma ei lak theina dingin ṭawngṭainain hma tieng khom ei pasalṭhahai hang san zing dingin mipui popo ei inngen a nih. Le Manipur-a zani zana inkapna chungchang ground report lo ngaithla zawm nghal ei tih. Awle, channel lo ngaithlatu unau sak le thlang, sim le hmara umhai popo, in rengin inzana le ditsakna chibai ka buk hmasa cheu a nih. Hi zani Saibol Tuichin tienga inkapna kha tawp lovin zan khawvar khan an inkap kha a na. Zan tieng dar 6 le minute 40 vela Meitei Arambai Tenggol, Meitei Leepun, UNLA, PLA, KCPA tihai, police commando hai le Meiteihai kha tama tam kha tuta Saibol Tuichin tieng khan an hung a, an hung kap ṭan kha a na. Khataka khan rala inthoka hei en khan eini tienga ei volunteer hai khom khan ieng law ding am a ni mi hi zozai hi an ti, anni khom kha an huphur thim thim kha a na. Amiruokchu ei unau volunteer hmun dang danga hai kha an hei inko khawm a, a hmun an hei tlung chu revival a suok am a nih an ti hiel a ni kha. An inngaina in Pathien kuoma ṭawngṭaina le hma an lak a, khang khan dar 10 vela khan inkapna kha zuk re ang kha a na. Amiruokchu dar 11 le chanve ti bawr vela inthok khan zan khawvar khan an inkap a nih. Hi chanchin ei lo hriet danin Arambai Tenggol hai, Meitei Police Commando, UNLA, PLA, KCP, Meitei Leepun khanghai kha an rengin an ṭhang niin hriet a ni a. Sana Sabi hmun, tuta Emmanuel Sikul an ti a, compound vela khom khan a bitin an bit el kha a ni a. Kha kha hieng hin iengtin am ei thaw ding am hei ti khan Sadar Hill tienga Gamgiphai, Thingsat, Saikul tienga inthokin reinforcement hai khan hung tlung bawk a. Khataka inthok khan an bei ṭan kha a na, tleirawl silai nei lo hai khom kha inkapna hmuna tlangvalhai tui pe dinga tui thaktu ding khom khan iemani zat an hung tlung a nih. Khang khan tuta Sana Sabi an ti a, Emmanuel School an ti hmun kha an zuk ve suk a, khataka khan Meiteihai kha an kap kha a na. Chanchin ei lo hriet dan chun pasalṭhahan hi lai hmuna Emmanuel Sikul an ti Sana Sabi hi lai hmuna hin Meiteihai hi iemani zat chu ticket number 666 an kat pek a, an pu Diebold-a kuoma hremhmun tieng an zuk thawn liem a nih. Hieng hremhmun tienga an thawn liem hai lai hin UNLF ramhnuoi mihai khom pakhat a ṭhang sa ve niin ei hriet bawk a nih. Hienga an inkap buoi chur chur lai hin Kuki National Front Defence Secretary Pu Helen Kipgen chu hi inkapna hmun tieng Saibol indona field tienga hin a va fe a, ei pasalṭhahai lai hin a va ṭhang ve niin an hril a. A va fe hin vawk khom vawkchal fun 6 tuta indona hmuna ei volunteer hai le pasalṭhahai fak ding khan vawk fun 6 a phur sa bawk a. Vawituk khan a vawk fun 6 phur khom kha an that a, ei ralkaphai, Meitei hmelmahai, va dotuhai, hienghai popo hi a fakpui a, Chu el baka chun tuta Bungpi area tieng lampui hi a siet ta em lei hin lampui siem ṭhatna dingin Kuki Inpi Bungpi area hotuhai kuoma pawisa cheng 50,000 an hlan bawk a nih ti kha chanchin ei lo hriet bawk a nih. Chun chu el baka chun tuta Yaingangpokpi tienga Meiteihaiin an suong tawlawl Casper bulletproof motor pakhat khawm an kap siet pek a, ei volunteer haiin zani zan khan fe thei lovin a um a nih. Sanasabi, Thamnapokpi, hieng lai vel popoa mipuihai kha motor-in, tuta Casper motor bulletproof-in mipuihai khawm hmun him tieng an thak vawng ti kha chanchin ei lo hriet dan a na. Khawvar zakin an inkap a chu volunteer hai khan kan imu khawm a suok thei nawh an ti a nih. Chanchin ei hriet dana hi ei volunteer tieng chu tu khawm a thi le hliem an um naw a nih. Amiruokchu vangduoi tlak takin laipui pakhat kha a puok dar a, kha kha laipui puok dar lei khan ei volunteer hai laia mi pakhat a hliem a, amiruokchu CoTU tienga medical team haiin Kangpokpi damdawi in an phur tlung a, a Pathien zara hung ṭha suok nawk dingin ring a um a nih ti kha chanchin ei lo hriet dan a nih. Chun zani zana inkap tuona a khan hi ei lo hriet danin Meitei tuta local media a journalist pakhat, a hming kha Leimapokpam Kabichandra an ti a, ama kha a malpuia kap fuk a nih an ti a. Ama khawm kha Noma suon lama Impact TV local media channel-a journalist an ti mei mei a na, ama khawm kha Arambai Tenggol hai an nih ti kha chanchin ei hriet dan a nih. Chun vawizan dar 7 le minute 20 chena chanchin ei lo hriet danin bomb le silai ri hriet ding a um ta naw a. Amiruokchu hi lai hmuna volunteer hai le pasalṭha hai popo khawm inralring sain an mi hung kap hun huna ṭhang lak nghal dingin tiin inring sain an um a nih. Vawisun khan tuta Saibol le Semol vel kha Assam Rifle hai le Army han search operation an hung thaw a. Hmun tam taka khan chu an inthawtir naw a nih. Kha tienga um nupui ruolin an lo dang a nih ti thu kha ei hriet bawk a nih. Chuongchun hi Tuichin, Saibol, Mawngnelzang le S Khawmunphai, Khawnuamphai khuohai hi ni 24 December 2024 Christmas urlawk zana inthawk khan Meitei ramhnuoi mihai, Arambai Tenggol hai le ramhnuoi mi pawl hran hran haiin inzawm zata hienga an hung kap lei hin Committee on Tribal Unity, CoTU hai chun zing ni 29, Pathienni 2024 zing dar 6-a inthawka zantieng dar 6 chen 12 hours total shutdown an puong a nih. Hi hi ding hin Sadar Hill District popo sunga puong a ni a. Zing dar 11-a Gamgiphaia mi popo tlung kim vawng ding tiin thu an insuo bawk a nih. Chun chanchin ei lo hriet danin Meitei haiin sipaihai hi fe suok unla, keini le keini inbei kan tih, Kuki Zo hai hi kan that fai vawng ding a nih tia an khek an khek lei khan Yaingangpokpi laia sipai umhai chu sukdawk tumin an hung inthawk a, Meitei mipuihaiin tuhin nasa takin an dang a nih tihai dam kha chanchin a tlangpuia ei hi hriet theihai an ni a. Hi Meiteihaiin tuta Tuichin, Saibol, Simol ei ti hieng tieng pang, Khamenlok area tieng pang hienga an zuk thawna san hi thil dang iengkhawm ni lovin, nikum May June lai khan tuta Gamgiphai, Phaileng Mual ei ti, tuta Semol, Tuichin ei tihai Hieng lai po po hi Meiteihaiin an lo lak a, khuohai kha an raw a ni a. Kha kha tuhin Meiteihai chun anni ram, anni thuneina sunga um anga an ngai kha a ni a. Amiruokchu tuva December thla bula inthok khan hieng Bungpi area tienga khaw tam tak hi thlaw nawk an ta a. Chu taka chun ro an inrel danin khaw chi te tein um naw ngei tia, a hmasa takin ei him theina dingin a grouping ang deuin um ei tia, lalhai khawmin lal ka nih inti ta lovin, hieng hin hmun khata a tlawm tawpa in 200, in 300-in um ei ta, Meiteihaiin an mi hung kap a ni le khawm, inthuruola ei lo ṭhang a, Meiteihai ei lo do let a, ei hne theina dingin tiin, chuong anga chu tuva December thla bul, November thla inthoka December thla bul chena khan tuva Bungpi area, Saibul Tuichin ei ti, hieng laia khuo relief camp-a umhai po po kha tuhin an lo um ṭan nawk ta kha a ni a. Chuleiin Meiteihaiin an hei um ṭan nawk tuta, a zam hmanghai po po an hung lut ṭan nawk an um ta ti an hriet hin an lung a sen a nih. An tilmu a hmet pek angin an ngai a. Chuleia chu tuta hi Meiteihai hin tuva Tuichin Saibul tieng pang hi hienga hi nasa taka an hung bei a ni a. Zani ta an inbei dan khawm kha chanchin ei hriet danin ramri an hung pel a, anni kha tlanga khan an hung kai tung kha a na. Kha khan zuk kap a, an zuk hnawt suk kha a ni a. Meiteihai chu an tlanse nawk a ni zani khawm khan. Tu chen hin Meiteihai chu an tlanse vawng nawk a, an kir nawk vawng an ta ti kha chanchin Manipur Ground Report vawizana dinga ei hei pek theihai an ni a. Hmun hran hran zani lai khan hi laia an inbei le hin Meiteihaiin Sugnu tieng, tuva Serou tieng, Kangvai tieng, Koutruk tieng, Kangchup tieng, hmun dang danga hai khawm khan hung sukbuoi ro. Hi hi keini tieng hin an rengin an ṭhang kawp ta leiin, kan ta dingin a harsa an ta, an tia thu dam kha an WhatsApp group hai khan an hei insuo tawl a na. Amiruokchu Kangvai tieng le Pallel tieng dam, annawleh Sugnu, Serou tieng dam, Langza Tuiring tieng tihai a hrim hrim chun inkapna iengkhawm a um nawh. Amiruokchu tuta a hmun ei hrilnahaia ei volunteer le ei pasalṭhahai ruok chu inralring zingin iengtik lai khawm an um a nih ti kha chanchin a tlangpuia report ei hung pek theihai an nih.